Good day. We are here at the Palm Springs Hotel, here in Dili, Timor-Leste, reporting for Tatoli as the United Nations C24 Pacific Regional Seminar enters its final day here. Over the past three days, this forum has brought together delegates, UN officials, and representatives from non-self-governing territories to confront the enduring challenges of decolonization and to explore new pathways towards a sustainable and self-determined future. Today marks a significant moment as the Prime Minister of Timor-Leste, Kay Rala Xanana Gusmão, delivered the official closing speech. His address is expected to reflect Timor-Leste's own journey from colonization to independence, a journey that continues to inspire others still waiting to determine their future. The closing session will also summarize key insights, commitments, and calls for renewed global solidarity and territories that remain under colonial rule. Rezultadu ida be ohin fó sai ne'e, reporter ne'e hato'o de'it sekuénsia pontus hotu-hotu ne'ebé maka hetan, ne'e la halo konkluzaun ida ka la halo desizaun ida. Rezultadu reporter ne'e hotu-hotu konkorda. Ohin hotu-hotu konkorda. Entaun lori fali ba Nova Iorke, sei ba fali iha biru ne'e, biru ida be 74 ne'e, mak sei formula fali fali, depois ami sei diskute fali lai. Ne'e sei hasai fali rezolusaun ida bazeia ba buat sira mak hela ne'e. Entaun rezolusaun ne'e depois prontu, maka sei haree se kuandu konkorda hotu ona, aprova. Ok, hanesan ohin ha'u dehan ne'e, pontus importante maka hotu-hotu hakarak katak prosesu deskolonizasaun ne'e tenke la'o. Agora, klaru ke interpretasaun la hanesan ne'e, maibé segundu, deskolonizasaun ne'e tenke bazeia ba lei internasionál i bazeia ba Karta Nasoins Unidas nian, ou Deklarasaun Universál kona-ba Direitus Umanus, ho leis internasionais seluk. I depois, terseiru, hotu-hotu konkorda katak, lae, iha diverjénsia hanoin. Balu ne'ebé hakarak independénsia ne'e tenke iha konsulta diretamente ho povu hanesan ita-nian ne'e. Agora, sira ne'ebé maka hakarak autonomia, klaru ke dehan la iha, la presiza halo, ami dezenvolve, ami ajuda de'it para hadi'a povu nia moris, hadi'a povu nia bem-estar, buat sira-ne'e hotu, dezenvolve rai ne'e, i tanba ne'e la presiza halo, saida, referendum. Ok, hanesan ohin ha'u dehan ne'e, pontus importante maka hotu-hotu hakarak katak prosesu deskolonizasaun ne'e tenke la'o. Agora, klaru ke interpretasaun la hanesan ne'e, maibé segundu, deskolonizasaun ne'e tenke bazeia ba lei internasionál i bazeia ba Karta Nasoins Unidas nian, ou Deklarasaun Universál kona-ba Direitus Umanus, ho leis internasionais seluk. I depois, terseiru, hotu-hotu konkorda katak, lae, iha diverjénsia hanoin. Balu ne'ebé hakarak independénsia ne'e tenke iha konsulta diretamente ho povu hanesan ita-nian ne'e. Agora, sira ne'ebé maka hakarak autonomia, klaru ke dehan la iha, la presiza halo, ami dezenvolve, ami ajuda de'it para hadi'a povu nia moris, hadi'a povu nia bem-estar, buat sira-ne'e hotu, dezenvolve rai ne'e, i tanba ne'e la presiza halo, saida, referendum. Hanesan ita-nian ne'e. Depois iha pontu seluk fali mak ne'e, tenke país sira ne'ebé mak agora okupa hela país ida be ne'e, tenke investe maka'as ekonomikamente iha be, saida, país sira-ne'e, ou nasaun sira-ne'e, ou fatin ne'ebé okupadu sira-ne'e, para hodi hadi'a povu nia moris, tanba labele tanba nia sai kolónia be nia tenke moris aat. Nia tenke hetan mós direitu ba nia rekursus naturais, ba nia rikusoin ne'ebé maka hela iha nia rai, nia tenke iha direitu atu deside, i klaru ke ne'e maka poténsia be administrante sira-ne'e balu hatete dehan katak ami fó autonomia ba sira mak deside. Ne'e ka lae? Mas sira balu iha laran ne'ebá dehan lae, ami hakarak independénsia. Até, por ezemplu, iha ne'e hanesan la'ós Saharaui de'it, maibé mai husi Malvinas, mai husi Kanak sira, mai husi New Caledonia, French Polynesia, mai husi sira Gibraltar, iha sira konflitu entre España ho sira Inglaterra, i depois de Inglaterra ho fali sira Argentina kona-ba Falkland. Buat sira-ne'e hotu be sai pontu de diskute iha ne'ebá. I nasaun país sira mai husi Áfrika barak, sira fahe malu. Balu apoia Saharaui, balu la apoia Saharaui. I ita pozisaun, klaru, ke ita apoia povu hotu-hotu ne'ebé luta hela ba libertasaun, atu ezerse sira-nia direitu ba deside saida mak sira hakarak halo kona-ba autodeterminasaun. Ita la dehan katak ita, por ezemplu, maun prezidente, primeiru-ministru, tau pozisaun dehan katak nia pesoalmente apoia Saharaui atu deside sira-nia futuru. Ne'e ka lae? Nia la dehan katak deside sira atu ukun an ka lae, lae. Deside sira-nia futuru. I ne'e pozisaun ne'ebé ha'u hanoin bazeia ba ita-nia Konstituisaun artigu 8 karik se la sala. Ne'ebé hatete katak ita solidáriu ho países, povu hotu-hotu ne'ebé luta ba se autodeterminasaun, i ita hakarak sira tenke hetan duni apoiu husi ita, hanesan ne'e. Tanba ne'e, agora opiniaun sira-ne'e hotu orsida lori ba iha Nasoins Unidas i ba iha ne'ebá maka diskute. As the seminar draws to a close, the message from Dili is clear. The fourth international decade for the eradication of colonialism just must move beyond promises and deliver real progress. I'm Digna Serrão with Joanico de Araújo reporting live for Tatoli here in Palm Springs Hotel.